sar kamela zakana te vičinel la phenďala jeretika anglal, bo mangla me mimo dinas te zazval pe. Šaj aves phenďe anglal. Šaj aves phenďe. Amen varekor modliťba vašo uzdravenie. Šaj pes modlinas vaše phen, šaj avas das opral amare senta vasta. Isťi svet a me tragija. Haleluja, Pane. Tu džanas lake trapenia, bolesti, Pane, tu džanas lake dukha. Tu džanas la. Ale džives phenela, šunďom ale tiro lav, Pane, že ty všetko znáš naše bolesti. Ale amen tela pačas, že ty si niesol naše bolesti na križ. Amen ando džives lav kade laki bolest, kade lako trapenie, andro pačavipen thova pre Kristus. Andro pačavipen thova pre Kristus. Každú bolesť, každé trápenie. Ando nav Ježiš Kristus. Nech sa tak stane. Ty buď zdravá. Lebo tvoj Pán Ježiš Kristus zobral za tvoje bolesti a niesol tvoje bolesti. Tvoje bolesti a tvoje choroby niesol na sebe, na kríži, na svojom tele. Amen ando džives ukrižinas tiro nasvalipen, tiro trápenie pro Kristus. My ukrižujeme v mene Ježiša Krista, v mene Ježiša Nazaretského, ukrižinas tiro trápenie, tiro bolesti a nasvalipen pro Kristus. Amen. Haleluja. Amen. A počinime. Tire dukha, tire bolesti pro Kristus. Vyznavaj le node. Vyznavaj, že tvoje choroby sú na kríži. Phen: O Ježiš vaš ma bolest. Me na som nasvalipen. Amen. A požehnime. Ver a budeš uzdravená. Chvála. Modlinas pes vaš lesko tlako, šaj. Haleluja, Ježiš. Ó, Otče nebeský, ja teraz prosím vaš lilo phral, Pane. Duchu Svätý, ty, ktorý žiješ v ňom, ty, ktorý si si urobil teda chrám Boží, Pane. Postaraj sa, Pane, o tohto, Pane. Pane, vyrovnaj tlak, vyrovnaj hladinu, Pane. Teraz. Ande leskoro čas, ande leskoro dar. Akana, Pane. Akana, Pane. Akana, Pane. Jeho problém, Pane, thovas pro Kristus. Lesko tlakos, Pane. Lesko pharipen, lesko problemos. Ando džives vyznavinas les pro Kristus. Že ty si za ňo zomrel pred 2000 rokmi, Pane. A tam si ukrižoval jeho bolesti, jeho trápenie, Pane. Ando nav Ježiš Kristus. Nech sa stane naplnenie práve teraz. Akana, ando nav Ježiš Kristus. Amen. A požehnime. Ver, lebo to sa stane. Ake kamenas jekh vareso, na džanav so. Super, slava Bohu, šaj ačhes kade. Sar to nav? Maria, oda e phen la Simonakri, ando džives pes rozhodningja te priminel le Ježiš Kristus. Amen. Slava Bohu. Ando džives na čak tu, ale thon džanen so keres. Ando džives primines o dživipen, o kamňipen, o večno dživipen. Kames? Amen. Des leske tiro dživipen? Amen. Ako či opakinea pal mande o lava, so me phenava, to je všetko. Ne? Rozhodnime som le Devleske te dživel, kale Ježiši Kristus. Amen. Amen. Vaš oda. Vaš oda. Ježiš. Vaš oda Ježiš. Ando džives. Ando džives. Ačhav kade. Ačhav ade. A sľubinav. A sľubinav. Že tut kamav. Hoj tut kamav. Cale mire dživipnaha. Cale mire dživipnaha. Cale mire jile. Cale mire jile. Pokiaľ dživava. Pokiaľ dživava. Pre kadi phuv. Pre Šukharni phuv. Užarava. Užarava. Posveťinava ma. Posveťinava ma. Ča prekal tu. Ča prekal tu. Vaš o Dad. Vaš o Dad. Mangav. Mangav. Odmurg mange. Odmurg mange. Sa o vini. Sa o mire vini. So kerdo. So kerdo. Savenca tu dukhaďo. So ha me tu dukhaďo. Ada džives mangav tiro Sento Rad. Ada džives mangav tiro Sento Rad. Te obžužarel ma. Te obžužarel ma. Te šaj avav. Te šaj avav. Ada džive. Ada džive. Tiri čhaj. Tiri čhaj. Te šaj ačhav. Te šaj ačhav. Paš tu. Sar sento. Sar sento. Obžužardo. Obžužardo. Sa le vinendar. Sa le vinendar. Mangav. Mangav. Tutar. Tutar. O parno rucho. Parno rucho. Ada džives. Phuripe. Phuripe. Kamav. Kamav. Ando oda rucho te phirav. Ando oda rucho te phirav. Tut oslavinav. Tut oslavinav. Imar na me. Imar na me. Ale tu ješ. Ale tu ješ. Dživ. Dživ. Andre ma. Amen. Aleluja. Le Devleske le slava i chvala. Haleluja. Šaj potret vaš kado dživipen. Haleluja. Potret, zachraňuj dušu. Cele nebo sa raduje, že ada džives ovel lino. Celo nebo te zradisajol, lebo dikhen ando jakha le Dadeskere, le tire, le Sente Devleske. Lebo Bog sa zaradoval ada džives. Ande kadi phen: O Devla, ada bosk mangava prekal tu, Ježiš. Hina demek vareko, ko bikamľahas te priminel le Ježiš. Ehe. Aven kudňa anglal. A te na? Keď nie, tak by som chcel, aby sme sa ešte išli modliť za jedno dievčatko, má asi 11 rokov a má rakovinu, zhubnú rakovinu. Šíri sa jej to po tele. Ale ja verím, že Boh je väčší než rakovina. Amen. Keď Biblia hovorí, že pred ním sa stráca nebo a zem, o čo rakovina? Amen. Takže poďme teraz to malé, to, čo pre Boha je nič, je to ako bodka, odstrániť z Božej vôle. Boh chce, aby bola uzdravená. Amen. Neviem, ako sa volá, nezáleží na tom. Len poďme volať k Bohu a poďme prekliať tú rakovinu od zárodku, od koreňa a vylúčiť ju von. Amen. A modli sa na základe zasľúbenia, že Boh to povedal. Haleluja, Pane. Pane, tu phenďal o sasťareha. Tu phenďal o elokvente, tu paťana ko pes bolena, miro Del. Haleluja, thomna o vasta, Pane, na saste. Nane ovi čhajori akana paš amende, miro Del. Ale ando duchos, Pane. Ando duchos phenela tuke akana mire vas, Pane. Sento Rai Ježiš. Odi rakovina akana savi hin ande lakero čelo. Phandav od zarodku a prikazinav te mukel lakero čelo. Ando anav le Kristoskero. Te predžal tu ode kaj akana sa le zor le Devleskero. Ando jekh duch, savo so ťažinel tiro čelo. Akana te nahradinel uzdravenie le Devlestar. Miro Del, me paťav tire laveskero. Tu ande tiro lav phenďal, hoj ande tire rani avel o sasťipen. A me ada džives la lav a thova la ande tire rani kaj hin sasťi. Ando anav le Kristoskero. Mocno mene Ježiš, Pane. Ando anav le Kristoskero. Ode kaj akana sal, bičhavav ke tu o lav le dživipnaskero. O lav savo sasťarel. O lav saves hin zor. Av sasťi ode kaj sal. Presne akana pre oda than. Miro Del, oslavin tut ande kada. Ade svedectvo tire jakhangero, miro Del. Paľikerav tuke, ola sasťarďal, Ježiš. Amen. Ako leske paťal, den le Ježiš potlesk a mek tuke. Amen. Však by sme pre minútka bešen.